¿Qué onda afuera? ¿Qué onda, Lecho? ¿Todo bien? Bueno, gracias por venir. Gracias a ellos que se comparan en esta. Puede que haya sido verdad, o quizás fue que estaba en otra. Yo solo guardo en mi alma rota difusas imágenes de anoche, y ahora solo quedan los destellos de un baile. Estás pensando irte de acá,